हेलो साथीहरु, गुड मर्निङ, नमस्कार अनि once again welcome back to my video. भिडियो नबनाए केही समय भयो. आज काम अलि ढिलो सुरु गर्ने निर्णय गरियो किनकि हाम्रो लोडिङ स्टेसन चाहिँ म बस्ने ठाउँमै छ. हाम्रो ट्रक यहाँ हिजोदेखि सुतेर बसेको अवस्थामा छ. अब जगाउनु पर्छ. हाम्रो लोडिङ छ आज चाहिँ म बसेको ठाउँमा वेस्ट म्यानेजमेन्ट गर्ने जुन कम्पनी छ त्यो कम्पनीबाट चाहिँ पेपर वेस्टहरू चाहिँ लगभग लक्जमबर्ग छेउमा चाहिँ एउटा रिसाइकल कम्पनीमा पेपर फ्याक्ट्रीमा लिएर जानु छ. जर्मनीमा वेस्ट रिसाइक्लिङ एज अ होल जति पनि चाहिँ फालिने कुराहरू छ त्यसको रिसाइक्लिङ चाहिँ एकदमै सिरियस रूपमा लिइन्छ है. ल अब भिडियो सुरु भइसकेको छ, अन्तिमसम्म साथ दिनु होला भन्दै अघि बढौँ है त. पेपर वर्कहरू गरेर हामी लोडिङ स्टेसनमा आइसकेका छौँ. यहाँ देख्न सकिन्छ यो कागजहरूलाई, पेपरहरू, कार्टुनहरूलाई चाहिँ प्रेस गरेर यसलाई चाहिँ क्युब्स जस्तो बनाइएको छ. यसरी चाहिँ लोड गर्न सजिलो हुन्छ र वेट गर्न पनि सजिलो हुने कारणले यो चाहिँ नि वर्किङ फ्लोर हो. यो भिडियोमा चाहिँ देखिए अनुसार वर्किङ फ्लोरमा चाहिँ मैले म्यानुअली लोड गर्दैछु र फोर्कलिफ्टले चाहिँ ढकाल्नलाई अलिअलि सहयोग गर्दैछ. लोडिङको हाराहारी हामी अन्त्यतिर आइसकेका छौँ. त्यसै गरी हाम्रो लोडिङ पनि सकिएको छ. अब हामी फेरि वेट ब्रिजमा गएर यो पेपरहरूको चाहिँ ग्रस वेट र नेट वेट जोखेर चाहिँ पेपर वर्कहरू गरेर हाम्रो डेस्टिनेसनतर्फ लाग्नेछौँ. हाराहारी 2 घन्टा जतिको चाहिँ हाम्रो ट्रिप छ. एकचोटि गाडी फाइनल चेक गरेर अनि हाम्रो यात्रामा अघि बढौँ है त.
61 नम्बर हुँदै 46 नम्बरको रोडमा छौँ। यो रोडको एउटा विशेषता के छ भने यहाँ चाहिँ नि मानव निर्मित एउटा खाल्डो, त्यो खाल्डो चाहिँ नि कोइला खानीको लागि चाहिँ खन्दा यति ठुलो खाल्डो भइसकेको छ। म अहिले यो भिडियोमा देखाउने प्रयास गर्छु। भिडियोमा राम्रो त नआउला, तर सकेको चाहिँ म देखाउने प्रयास गर्छु। र यो ठाउँ वरिपरि चाहिँ हाराहारीमा 2-4वटा गाउँहरू पनि थिए, जसलाई चाहिँ विस्थापित गरेर त्यहाँबाट हटाइएर चाहिँ कोइला खानीको चाहिँ ठुलो एउटा खानी छ, जुन चाहिँ अहिले पनि त्यहाँ खन्ने कार्य भइरहेको छ। र यो एकदमै भयङ्कर ठुलो छ। वरिपरि मानव बस्ती चाहिँ छैन। यहाँ अगाडि हेर्न सक्नुहुन्छ। On your left. So after a journey of about 2 hours, we have finally arrived at the paper factory. From here, we'll proceed further, and then we'll be waiting again at the weighbridge. You can clearly see it right in front of us now. After waiting at the weighbridge and then completing all the necessary paperwork for the unloading process, we proceeded to move forward to unload. This is a view of the compound inside the paper factory. As we are moving forward in this particular manner, a little further to the right we saw piles of scrap paper, much like what we brought ourselves. These are kept here for renewal, for reuse, or let's say for the purpose of making new paper. Apparently, these arrive here from various places across Germany. And just like this, we are now very close to reaching our designated unloading location. Here in Kasamde, you can observe this walking floor tail trailer. This is exactly how it operates. It pushes the material forward from the back, and our unloading process has already begun. So in this way, the forklift is easily and very quickly unloading.
well, in roughly 20 to 25 minutes, in our entire unloading operation has now successfully finished. Now we'll go ahead and turn off this walking floor machine, and then we'll prepare ourselves for our next departure. यसै गरी हाम्रो अनलोडिङ सकिसकेको छ। यसै गरी हाम्रो पेपर कारखानामा यो क्याम्पेनबाट ल्याइएको पेपर वेस्ट को डेलिभरी पनि सकिएको छ। The video has now almost reached its very end, and so this concludes our detailed look at today's paper delivery journey, covering everything right from the initial moment we started loading the papers all the way through the various routes we traveled and finally arriving at the designated unloading location. Right, then keep left. I have tried to include this video, making sure it covers everything up to the factory, and with that we have now reached the very end of our video. To all of you who have stayed with us, giving your valuable time until the very end and watched this entire video, we extend our sincerest and heartfelt thanks. For now, that is all from our side, and I would like to respectfully take my leave from this video. Alright then, thank you very much. Please, if you found this video enjoyable, we sincerely hope that you will extend your valuable support to us by liking, sharing it with others, and subscribing to our channel. Alright then, thank you very much for watching. Goodbye.